Kuzas fala sa fika kada bes mas txeu, sa sima kes inaugurason ki nu sa ta odja pa pa tudu ladu. Sima N tivi ta ta rifleti, N fla si, poxa, Kabu Verdi divia poba ileison en dos en dos anus, pamodi e obras ta inauguradu pa tudu ladu, e e kuzas ki ta dizenvolve Kabu Verdi pa tudu ladu. Mas e pena ki nu ta odja-l so na fin di mandatu, i prinsipalmenti pa ladu di paicv. É sô na fin di mandatu ki nu ta odja-s ta inogora, ta preokupa ku país, ta ben kontinua ta rafoga promesas i faze más promesas ki nu sabe pratikamenti ma ma é stratéjia di kanpanha, ma é kuzas ki ka sa ta ben ser asi tipu feitu na prátika, ok? Nton nhos da un minutinhu li pa N meste djobe dos informason. Favor ken ki pode konpartilha diretu, favor. Obrigadu, N ta agradese. Ô pessoal, e tipo a tipo N tive N kaba di odja e seson municipal. Ok ku Francisco Carvalho se se equipa e també deputados di município di municipal di di PAICV I mean di MPD e ma N ta ben txiga la primeru N kre pa nos ki sta na Estados Unidos e també pa kes ki sta na Cabo Verde ki foi funcionário li na Estados Unidos ou ki ta preocupa ku geopolítica ki ta preocupa ku política externa e Si nhos nota N sta N sta txeu kaladu, pratikamenti N sta nulu, N sta nulu en termus di redi susial ke pa N fala e Yolanda bon bongiorno Nton pratikamenti N sta si tipu nulu sobri ku nhas opinions o nhas vizons sobri kel gera na Mediu Orienti, Estados Unidos, Israel i Iron. I é klaru ki N ta sigi di pértu, pamodi N ta rizidi na Stadus Unidus i dipôs N ten ki ta informa própi pa pa nha ben, pa N sta informadu, pa N sabe kuzê ki sta ta pasa, pamodi kel géra li, sima nhos sta ta odja, el ten un ifeitu di di dominó, ô ki un pédra kai, tudu ta kai. Pamodi nu sta ta fala di un géra na un rejion undi ta produzi, pur izénplu, pratikamenti 20 pur sentu di pitróliu di mundu ta pasa pa kel pa kel mar di di Iran ki ta fladu Strait Strait of Hormuz i el é ki ta pasa i di mumentu kel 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 rota sta fitxadu pamodi géra nhos sa ta odja barkus petroleirus sa ta ser bombardiadu sta un géra la ki N ka sa ta odja dia di kaba pa N ser sinseru pamodi di manera ki N ta odja i pulítika di Stadus Unidus di manera ki N ta odja Donald Trump N ta atxa ma ma sta txeu la ke pa ke pa rizolve. N ta atxa ma Merka inda ka ta sai di la. Nton kuzê ki ta kontise? E tipu si kalker opinion di mumentu ki nu da, é klaru ki mi é sidadon amerikanu, N ta rizidi na Stadus Unidus. Nton purtantu mi N ta kre odja Merka dretu, ma N ka ta kre odja Merka ta komete ninhun krimi kontra umanidadi Ninhun krimi kontra otru soberania. Ate si bu pergunta-m, N ta fla si no, N atxa ma Merka entra na kel gera li, sa ntende, pamodi Israel, sen duvida, pamodi la na na kel rejion di Mediu Orienti, la ten un prubulema ki ka ta kaba. Israel okupa kel terenu di Palestinia ki sima nos odja desdi ki es entra kel akordu undi Isra undi Palestinia i kes otus paizis árabi sina mesmu kel akordu di da Israel terenu pa es konstrui ses própi stadu. Dipôs, Israel duranti ténpu ba ta ispandi, ba ta toma, ba ta toma, ba ta tenta invadi Palestina, ki ta entra Gaza i pa entra la na ses tiritóriu. Nton, purtantu, ten un konflitu la ki nunka más ka ta kaba, pamodi ta involve relijion, i ki é gravi. Agora, Iran. Dja dura ta pripara pa kel géra li. Kel ki kel ki nu sa ta oja ta kontise na Médiu Orienti é ka kuza di un mumentu pa kel otu. I dipôs, si nhos ta lenbra, sais mês atras, Mérka i Israel faze un faze un testi undi es bonborda Iran. Iran tanbê risponde, mostra-s no ma sta priparadu. Nton, purtantu, Iran é un país ben armadu i é un país ku povu super intilijenti. Pa ken ki dja dura ta sigi Iran, sigi pulítika di Iran. Es ten un rijimi la. Iran dja sabia ma un dia ma kel konflitu li ku Israel i Stadus Unidus éra sertísimu. Nton, purtantu, Iran é un Iran Iran é país riku, é país ki ten rikursus, é un di kes maior i i isportador di pitróliu na mundu. Nhos sa ta odja? I 20 pursentu di pitróliu di mundu más un bes ta pasa pa se mar, undi el ta kontrola. E, i kel-la ta ben afeta mundu. É ténpu di algen rifleti, nu odja kuzê ki sta ta pasa, bu sta ntende? Ki é pa nu pode toma mididas di akordu ku akontisimentus di mundu. Agora, N ka krê ben fla kuzê ki N ta atxa mutu i ki N ta dexa di atxa pamodi N ka krê, N ka, N krê foka más na Kabu Verdi, nhos sta ta odja? I en termus di redi sosial, en termus di fala nha nha rasiosíniu, N kre, N kre foka más na kuzê ki sa ta pasa dentu Kabu Verdi, pamodi realmenti, bu sta ntende, mi é la ki N ten ki ba finda, é la ki N nase, é la ki é nha país, é la ki N ta gosta di sta. I, mas é ka pamodi N ka, N ka ta dexa di suporta Merka ô di odja Merka ta sai di es géra li ganhandu, ganhandu ka en termus di di distrui Iran ô distrui rijion, no, en termus di ikonomia di Merka rekupera na pontu ki se ba ku tudu dinheru ki tene, fla sin, xa N invisti na un kaza pa mora ku nha fidju, ku nha familia, xa N invisti na mas un kaza pa N faze negósiu ô na otu invistimentu ki se ba pode gosta di faze, mesmu na na iventus, na artistas ki nhos odja oji en dia ka sa ta trazedu mutu pamodi e tipu e nu sa ta vive na un mundu di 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 inserteza. Nu sta vive na un mundu di inserteza i N ta konsedja kabuverdianus, sima N sta ta odja tudu, mi N ta trabadja ku txeu afrikanus, N ta trabadja ku txeu afrikanus, N ta trabadja ku sidadons di pratikamenti tanbe txeu europeus i nu ta fala txeu. N ta trabadja ku, pur izénplu, afrikanus di Gana, di Senegal, di Mali, di Guiné Konakri i di otus paízis di Áfrika, ami é kabuverdianu, klaru, N ta trabadja ku europeus di Pulónia, di Rúsia, di Ukránia. I N ta trabadja ku dominikanus, N ta trabadja ku portorikenhus. Nton, purtantu, nhos sabe, na trabadju nu ta ten diálogu, nu ta konbersa. Bu sta ntende? I tudu kes gens li, pratikamenti, nos opinion ka sta, ka sta diferenti. No, géra ka falta poku no, seba. Géra li ten txeu inda. Géra li pa falta poku so si Trump disidi i na para. Mas abo dja kumesa géra ki bu ka pudi para. Pamodi Iran dja mostra klaru ma el é sta armadu. Abo si objetivu é dizarma Iran, abo dja ben ti undi ki bu ben. Bu ka sa ta konsigi dizarma-l inda, bu ka pode para. Djamas bu ten ki tirmina géra, bu ten ki tirmina kuzê ki bu kumesa. Agora, úniku kuza ki N ka gosta li é kel ki Trump sa ta tenta faze. É tenta di puxa nato pa géra. Pamodi ô ku puxa nato, dja bu sa ta involve munti, bu sa ta involve tanbe aliadus di Iran. Ki Xina, ki Rúsia, ki sta boka kaladu, ki ka sa ta mete na géra. Ki sa ta mete sin, ki sa mete através di da Iran informasons di satellite, undi ki ten bazi di Amérikas, undi ki undi ki na kel-li na Israel ki bu pode bombardia, undi ki bu pode bombardia na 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 Dubai, undi ki bu pode bombardia na Saudi Arábia. Kes la tudu é Rúsia ku Xina ki ta da kes informason la. Sin, es ta kolabora ku géra, sin. Mas en termus di armas, di mísseis, Sa ntende? É klaru ki Iran ten mísel, Iran ta produzi se própi mísels, pamodi ten uraniu, e ten kapasidadi. I até Estados Unidos sa ta spekula ma maioria di uraniu ki sta na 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 Iran, ki sa ta ki sa tenta dizenvolve bonba nukliar, ma foi vendidu tanbe pa Brazil. Pur isu ki bu sa ta oia Lula ku Trump na géra. Ma stória é txeu, seba. Kuzas é txeu. Sa ntende? Mas ami é kontra pa NATO involve, pa ten involvimentu di NATO. Trump Estados Unidos ku Israel dja inicia guerra, N ta atxa ma é ka kuretu di di ben traze Inglaterra e sima nhos odja Spanha nega involve e nega da se espaço aéreo, França e sa ntende di ben puxa-s pa guerra pamodi sinau bu ta bu ka ta distabiliza so rijion bu ta distabiliza mundu ki un parti di mundu dja dja sta distabilizadu pamodi mundu e mundu ta funciona a volta di di óleo a volta di di pitróleo. di oru, di di teras teras i i raras ki nu sa ta odja, ki ta sirbi oji pa faze bataria di karu, ki é uraniu pa faze bon ki ki ta sirbi pa eletrisidadi, ki bu ta faze tanbe ki bu ta konsigi i dizenvolve bonba nukliar, bu sa ntende? Ki é pitróli, ki pratikamenti si ka ten pitróli mundu ta para. Nhos sa ta odja? Nton, purtantu, é un géra konplikadu. N ta, mésmu até agóra, N ta N ta prifiri fika nulu sobri kuzê ki N ta atxa na realidadi, kuzê ki N ten pa fala. Mas é más ô ménus un alérta pa N fla kabuverdianus, seriamenti, pa nhos kumesa ta pensa na nhos país. Pamodi, i N ta kridita ma maioria di nos ki ta imigra, ma nos sonhu. I nos dizeju é ka fika pa país ki nu ta imigra pa iternidadi. I ki senpri tanbe foi di meu, ki di meu, ki di meu tanbe. É klaru ki mi dja N ten munti anu na stranjeru, idadi dja sa ta bai, N ten un, N ten un planu di regresa Kabu Verdi, ki na totalidadi é ka gosi, é ka gosi, pamodi inda N ten anus di trabadju ki N ten ki ta konpleta li na Stadus Unidus pa N pode ten nha, pa N pode ten nha, nha penson. Nhu sa ta odja? Asi é ki N pode sta la Kabu Verdi, ki é pa N pode sta kabesa na jelu, ô ki sa ba fla si, Manu Yuka, N sta ba da-u fala la Santa Maria, Manu Yuka, N sta ba da-u fala la Fogu, ô N sta ba da-u fala la na otus lugaris undi ki N sa ta pretende invisti pa N ten nha kaza la, pa N ta diskansa nha kabesa. N fla si, Ba, Nhu paga so tiketi, nhu ben, nu ta mata karneru, mané ka un sali, kel groginhu ka ta falta, bu sa ntende? N ta po rapaz na un tokatina la suavi, nu ta disfruta di vida, pamodi algen ki ta trabadja pa e disfruta, bu sa ntende? Nton, purtantu, nu kumesa mesmu ta djobe pa pa nos tera, di undi ki nos é, pamodi di manera ki N sa ta oia mundu ta bai li, pa N ser sinseru, gentis, e ku mudansa di puder, N sa ta oia Xina, ki pa mi, na kel mumentu li, É ikonomia más fórti du mundu. Xina, na kel mumentu li, pa mi, é ikonomia más fórti du mundu. Estados Unidos dja mostra ma é un país ki ta invisti na arma, ki ta invisti na géra. É sô ki mundu sa ta muda. Bu sa ta odja paízis di Áfrika, pur izénplu, ta ta luta pa kria ses própi teknolojias pa rifina ses pitróliu. Ki é pa dizenvolve, ki é pa kria infrastruturas na país, ki é pa traze provu prosperidadi. Pamodi bu ta odja afrikanus, pur izénplu, anos é donu di tudu di tudu rikursus. Afrikanu é donu di tudu kuza na mundu. Mas, mesmu asin, é nos ki ta vive na mizéria, é nos ki ta vive na na opreson, é nos ki ta vive na ditadura, é nos ki ta ki ka ten kondisons, sa ntende, di saúdi, é nos ki ka famílias ka ten trabadju. É nos ki más ta móre di duénsa, é nos ki más ta sta na konflitu, pamodi tudu isu é kriadu pa paízis ku puder. É sima, pur izénplu, N ta odja algen ta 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 kritika Stadus Unidus, mas ka ta kritika Xina ku Rúsia, sabendu ki ses obijetivu é igual. Es ten omésmu obijetivu, ki é tra pruveitu au másimu di Áfrika, di rikursus di Áfrika, pa es dizenvolve ses país i da stabilidadi, da tudu ki é di bon pa ses sidadons. I nos, afrikanus, nu ta fika kada bes mas ta ta sufri. Donu di tudu kuza, mas e ka nos ki ta dizufrui. Nton, purtantu, sima N sa ta odja, pur izénplu, na Burkina Faso, pur izénplu, N sa ta odja la ku Ibrahim Traoré, é un kuza ki ki N ta fla si, uau, sin sinhor, N ta tra xapéu. Bu sa ntende? Ami N ta atxa, pur izénplu, ma Angola podia sta na mesmu situason, podia fazeba mesmu kuza. Áfrika du Sul, ki é duminadu inda pa brankus, Bu sta ntende? Ki ka divia. Nigéria, ki é un país pratikamenti i koruptu, undi povu ka ta disfruta, é kel grupinhu. Bu sta ntende? I Niger, ki ta bende maior parti di uranium pa Union Europeia. Bu sta ntende? Mas é di kes país ki menu povu ten eletrisidadi na kaza. I uranium ki ta sirbi pa eletrisidadi. Ki bu ta faze sentrus nukliar pa eletrisidadi i tanbe ki bu ta faze bonbas nukliar, tudu kuza. É uranium ki bu meste pa bu pode prosesa tudu isu. Nhos ta odja? Nton, purtantu, Afrika ten ki ta subi, Afrika ta ben subi, ma Afrika pa subi é modi? É pa nos ki é afrikanus ki ten ki ta ki dja ben Merka, ki dja kria un kondisons, bu sa ntende? Ki ten ki ta pensa na rigresa país, bu ten ki ta pensa na rigresa bu país, pa bu ajuda dizenvolve bu país. N sabe ma ten txeu kaverdianus ki ka ta kridita na pulitika di Kabu Verdi, otus dja dizanima, otus mesmu dja ben nunka mas ka bai. N konxe kaverdianu ki ben Merka ki ten 50 anu li, 40, 30, 20 nunka ka bai, pamodi ka ta kunfia na pulitika. Nu ten ki para gentis, prinsipalmenti novu jerason di jovens, mo Seba ki riku ki tene dinheru i otus nhos jovens tanbe ki tene dinheru. Seba pelu menus el ta bai Kabu Verdi tudu ora, el ta sta la. É pertu di se país, e sa ta e sa ta realiza iventus, ala el ta djuda konpo kaza se mai, ala el ta ba Son Visenti ba tirmina kel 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 apoiu ki pidi, ki é dadu kel senti tal mil dóla pa e ba tirmina kel kel apoiu ki ten ki ta da la, dja N fla-l si mes ten ma N sta li dispunível, N ta gosta di odja-l mesmu ta tirmina pa e tra povu boka di el. Gentis, nu pusta na nos país. Nu pusta na nos país. Nos país sa ta ben toma otu rumu, prinsipalmenti nos ki dja imigra, ki dja anda pa tudu diáspora, ki dja anda pa Fransa, dja ganha konhisimentu, pa Purtugal, pa Olanda, pa Alimanha, pa Xina, pa Stadus Unidus, pa Rúsia, pa tudu paízis fora, pa tudu diáspora, nu ganha txeu konhisimentu. Ten txeu kuzas ki nu pode i djuda nos país na el. I, i maior forma. mesmu di Kabu Verdi dizenvolve é ku imigrantis. Ma imigrantis ki tene dinheru. Gentis, o ki N fla imigrantis ki tene dinheru, N sta fala na jeral. N ka sta fla pamodi si algen dentu Kabu Verdi ki tene dinheru mas ki tudu imigrantis. Mas é un numeru pikinoti i so kela ka txiga. Kalker país ki ten imigrason, no kazu di Kabu Verdi, ki numeru di imigrantis é dobru o triplu mas ki populason propi dentu rizidenti na país, bu sta ntende? É se povu ki ta djuda-l dizenvolve. I Kabu Verdi, nes kazu, ka ta fika di fora. Dizenvolvimentu di Kabu Verdi ten txeu o maioria a ver ku imigrantis ki ta bai la, ki ta manda familia rimesas, ki ta kria projetus, ki ta kria negósius, ki ta manda tudu kuzas ki ta djuda dizenvolve país. Mutu más di ki di ki turismu, di ki kualker otu kuza. É pur isu ki sénpri N ta fla Fransisku na konbérsu, Fransisku, ka bu skese di pusta na imigranti, ka bu skese di da oportunidadi pa imigrantis. Pamodi Kabu Verdi, sima N ten stadu ta odja, pur izénplu, modi es fazedu kel konkursu, pur izénplu, di teknolojia. E N odja txeu algen ta riklama, até purki N ka staba pur dentru di kel asuntu, mas N odja txeu algen ta riklama, pur izénplu, ma kes trabadju ki sa ta kontratadu ô ki kel inpreza purtugês dja ganha dos bês konsekutivu ta ganha kel konkursu, ma ten txeu inprezas dentu Kabu Verdi ki pode faze kel sirvisu i faze-l ben fetu, sima kel inpreza purtugês ô midjór. Pur izénplu, ami, kómu ministru di Kabu Verdi, ô kómu kel kel inkaregadu di di sa ta faze di kontrata kel inpreza pa ben dizenpenha kel funsons teknolójiku déntu di país, é klaru ki N ta krê N ta krê pa dinheru fika entri nos. Pamodi ô ki N da-u bo kel inpreza, bu ta konsigi inprega más 50, más 60 kabuverdianu. I non sô, es ta ganha konhisimentu, es ta ganha sabedoria, es ta ganha spiriénsia, undi kada bês más nu ta ten midjór kuadru, nu ta ten kabuverdianus más konpitenti na ária pa sta djuda i dizenvolve país. I non sô, e ta, e ta, e ta insentiva, e ta motiva ô sensabiliza más jóvens pa ba skóla, Pa ku pa trabadja na kel ária, ki é un ária ki oji en dia tudu mundu krê trabadja nel. Nhos sa ta odja? Mas, o ki no ba da un purtugês, dinheru sa ta sai di país. Es es ta traze ses funsionárius. Nhos sa ta odja? Na maioria. Nton, purtantu, nu ka ten mutu a ganha ku el. Kel-li é kuzas ki ten ki djobedu. N ka sa ta fla pa nu ilimina investimentu i, i, i stranjeru. Klaru ki nau. Merka ten mutu investimentu di stranjeru. Dubai ten. Pamodi ki Kabu Verdi ki é pobri ka pode ten? Ta ten sin. Mas ten mumentu ki nu ten ki proteje di nos. Ki nu ten ki ta proteje kabuverdianus, ki nu ten ki ta prioritiza kabuverdianus. Nu ten ki ser mas nasionalista. Pamodi kada bês ki nu tra ki nu tra pon, ki nu tra negósiu, ki nu tra dinheru di mô di kabuverdianu, ki nu pô na mô di stranjeru, é país ki sa ta perde, é nos ki sa ta perde. É nos ki ta retrosesa. Kel é un kuza ki ten ki ser vistu. Tudu país ta faze-l. Prinsipalmenti oji en dia ki ten kabuverdianus adikuadu i a nível di presta kes kes tipus di sirvisu li. Nu ten ki ta pusa na nos kabuverdianu. Gentis, i i nton é pur isu N ta volta, pur izénplu, kel prusésu di lisensiamentu, N sa ta odja pesoas ta fla si, César, un grandi abrasu la na Mindelo. Parabéns pa bu trabadju la. N sa ta odja pesoas ta fla si i ta manda mensajen, Yuka, lisensiamentu dja kaba. Gentis, ten kuzas ki nhos ka pode spera pa mi, pa César, pa Alex, pa jornal, pa tilivizon ô pa otus kabuverdianus sta ta fla nhos, N ten serteza ma na kel mumentu li, 90 pur sentu di kabuverdianu na mundu, na mundu, sabe ma nu sta na véspa di un ileison pa nu vota nun primeru ministru, ki é pa nu muda rumu di país. Kel-li dja ten kuzas ki sta na mô di kada un di nos ki ka ta dipende di otu algen. Vota é un responsabilidadi, é un direitu síviku ki tudu sidadon ten. N ta atxa ma si bo é kabuverdianu ki bu gosta di bu país, ki bu sta ta odja kuzê ki sta ta pasa déntu di país, é di bu interesi, é di bu responsabilidadi. Sima bu ta tra dos óra pa bu odja. un partida di futibol, sima bu ta tra un óra pa bu odja novéla di Brazil ô pa bu sta ta odja otus prugramas ki talvês bu ka ten nada ganha ku el, ki é un filisidadi di un óra, dôs óra, tra un óra, tra un óra bu risensia pa bu pode fala na urna, pamodi el é na urna ki ta konta, é ka na redi sosial nau. Anos nu pode ben na redi sosial, nu faze live i ten milhon di view, ten 10 milhon di kumentárius, mas na fin du dia ki ta konta é bu risensiamentu pa bu ba vota. Risensiamentu fitxa 12 di marsu. Nu, nu kansa di promovel, nu promovel, nu promovel di tudu manera, na tudu plataforma, di tudu forma, mesmu ke pa kauverdianus korda ke pa ba vota. Nu ten ki sta más atentu. Até ki mi na futuru N ta atxa, sima a dias N obi Francisco Carvalho ta fla, N obi tanbe más kauverdianus ta fla, logu ki bu konpleta 18 anu, bu ten ki sta dja automatikamenti risensiadu. Pamodi kel prusesu di risensiamentu li, dirijidu pa kre, undi sta txeu falkatruas pa tras, undi txeu i falkatruas kontise pa tudu diáspora, ka ta funsiona. Nu ka pode sa ta, nu ka pode sa ta insisti na kuzas ki ka ta trabadja. Kel-li dja oji en dia é kuzas di paízis ki ka ten bon kuadru, é kuzas di paízis di terseru mundu. I mi N ta kridita, N ta atxa ma Kabu Verdi sta a altura di muda kel, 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 kel prusesu di risensiamentu li. Pamodi e ka ta funsiona. E ta traze txeu ilegalidadi, sima dja nhos odja kumison di risensiamentu. Bu sta ntende? Dja atxa ma, ma, ma tive txeu ilegalidadi. Sima nu odja, pur izenplu, na, na Merka, da kel prubulema. Na Purtugal, nton, es fika ta marka Ora i dia ka ta parse i si bai ta sai más sedu, ta difikulta mesmu kaverdianus ki kre lisensia pa vota di izerse ses direitu. Nu ka pode sa insisti ku kuzas ki ta kria korupson, ki ta kria dizunion, prinsipalmenti pa guvernantis ki ta kria istratéjias ki é pa kontinua na guvernason di trava povu pa lisensia pa vota. Nu ten ki moderniza. Pur izénplu, tudu kuzas di tribunal, tudu kuzas di inprezas di guvérnu. Bon, mi N sta fala di guvérnu, N ka sta fala di inpreza privadu, el ta diriji, el ta, el ta jeri se inpreza mo ki el kre, kel-la é se prubléma. Ten ki sta informatizadu. Ke sta bon di kuzas sta na papel pa buska na partilera i u ka baxu. Pa ben djobe, oi, nu ben djobe prusésu tal, pa ba djobe ta kóre mo, ta toma un óra, ta atraza i otu pesoas ki sta na linha. Kuza é konputador. I u ka baxu. Dukumentu, favor. Ali nha bilheti di identidadi. Ban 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 entra nif ban ban dja sta ok bu dukumentu é keli ok kuzê ku meste presta sirvisu dja ba ta bai dispaxa kuzas prusesu bu sta ntende keli é kuzas ki nu pode faze keli é kuzas ki pode ser feitu prinsipalmenti na lisensiamentu ten ki ta ten Nu ten ki ta upgrade. Alex, bom dia, tudo bom? Saudade di bo, nsa mesteu mos. N txomau bu ka bu ka sa ta bu ka sa ta atende nem bu ka sa ritorna chamada. O ki n sai di live n ta da un n ta faze un chamada, atende mesteu. Nton portantu nu ten ki ta upgrade. Gentis, ten un asuntu tanbe ki n ka pode dexa pa tras. E ta bai pa guvernu, e ta bai pa ministériu di kultura. Ate e ben dukumentadu na falisimentu di nos grandi artista i Jorge Neto, Mami Yuka Barros, N entra N konflitu ku Embaixada di Kabu Verdi na Purtugal i ku Abrão Vicente kantu el era Ministru di Kultura i Indústrias. Pamodi Jorge Neto staba na un ospital kantu el panha kel kel ataki serebral, el staba na un ospital sen kondisons undi Zé Orlando kontakta-m. Falesidu Zé Orlando ki produzi, ki tanbe foi un Kabu Verdi inormi na ária di kultura, pinta es grandi papel, trabadja ku sentenas di artistas, mesmu un lenda di Kabu Verdi en termus di promove nos kultura. Zé Orlando txoma-m, fla-m, pamodi Zé Orlando sabe di nha amizadi ku Jorge Neto, nos relasons, i tanbe Jorge Neto dja tinha un insidenti antis di kel sigundu undi ami i Yuka N toma inisiativa di di kria un fundraiser, nu konsigiba na altura acho ki era 6 mil dóla i más uns otus dinheru ki ben ki mandaba Jorge Neto ki era pa pa djudaba el ku se rikuperason i djuda-l ku se saúdi. Má ka nhos pergunta-m pamodi ki N larga es kuzas di ajuda, pamodi kuzas di ajuda bu ta kria inimigu. Pesoa, i nhos ta kuzê ki Zé Luís ta pasa pa el. Pur izénplu, Zé Luís sta ta faze trabadju di govérnu, má mésmu asin é atakadu pa sértus kabuverdianus ki é invejozu, ki ka ka ten noson di kapasidadi di Zé Luís di kuzê ki el ta faze. Nton, purtantu, mi dja kel-la N ka tinha ténpu pa el. N atxa ma é ka nisisáriu pa N sa ta didika nha vida a es tipus di kuzas li, dipôs pa mi N ser atakadu i nha família. Dja N larga. N prifiri fika di fóra i apoia. Nton, purtantu, kuzê ki ta kontise? I nton nu ben odja, pur izénplu, Jorge Neto, na kel kondisons undi Embaixada di Kabu Verdi, na altura ki era i komandadu pa Embaixador Eurico Monteiro, atual Ministru, i ki dura ki reaji a kel apoiu a Jorge Neto i N entra kontraktu ku Adalgisa, ki é viúva di Jorge Neto, na altura, N ka sabe si tene relasons oji en dia, mas viúva di Jorge Neto. Entra kontaktu ku família undi N tinha tudu direitu ki é pa N fala mesmu sobri kuzê ki sa ta pasa ku Jorge Neto. Até oji en dia propi N ten fotu di Jorge Neto ligadu na mákina na ospital ki N ka ta divulga, nunka mesmu N ka ta divulga. I N foi tanbe, N dadu tanbe informasons ki ben di Lionel, Lionel Almeida ki é un grandi artista ki sta na Purtugal i Juca di Santumé, Nando da Cruz. i más kabuverdianus pertu di Jorge Neto ki ba vizita-l na ospital ki fika ta da-m update sobri kondisons di Jorge Neto na ospital na na altura. Nton, purtantu, i N ataka ministériu, N ataka embaixada di Kabu Verdi na na Purtugal i i i i embaixador Eurico Monteiro. Ataka-l di forma di tipu I pe riaji a ba djobe Jorge Neto ki sta nun ospital sen kondisons ki gentis di amiasa disligaba makina, ospital ka ten kondisons i Jorge Neto kaba pa ditiora pamodi la ka tinha un tratamentu adikuadu, foi embaixador di San Tumé na altura ki foi primeru a ba djobe Jorge Neto pa apoia, embaixador di San Tumé i obrigadu. Nton purtantu nu pega na kel konflitu undi N fla, N fla publikamenti, N dexaba el ben dukumentadu, N fla i dja N sabe kuzê ki nhos ta spera, é o ki more pa nhos kanba na avion, pa nhos ba Purtugal, pa nhos ba da rostu pa nhos binifisiu ma nhos sa ta suporta. I foi propi u ki kontise. Po kantu e more nu odja tudu i nu odja Abraão Vicente, ex-ministru, nu odja embaixador Eurico Monteiro, nu odja tudu pesoal la ta ta ba da rostu na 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 funerária di di Jorge Neto ku família. Mas na momentu ki es divia ajiba, es ka ajiba. Nton, purtantu, oji en dia sa un grandi indignason di artista Timas, di Ilha do Fogo, e ki falese a poku tempu nun asidenti di viason e dexa 4 kriansas. E dexa 4 kriansas, e tene fans ki sta indignadu, ki sa ta, ki sa ta kritika pamodi ki se familia, ki se fidjus ka sa ta ser djudadu. Timas foi prufesor pa 20 anus e tanbe foi un artista. Mas dja N odja pesoas ta fla si, no, oh, kes benefisius li é so pa artistas di praia. E é só pa artistas di Ilha de Santiago, kes benefísius la é só pa artistas di múzika tradisional, kes benefísius la é só pa pa é só pa ses mininus mininus kiridu, mini ki artista tipo ta mostra ta mostra ma sta un diskrimi diskriminason la dentu en termus di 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 kel benefísiu li ki artistas ten. Agora, ami pa N ser onestu ku tudu algen, ami N ta atxa Atenson ki artistas é ka só kantoris. Por exemplo, Alex é artista. Ten diferenti tipu di artistas. Até ki ta kualifika. Agora, ami ta atxa ma Timas, komu prufesor ki el ten 20 anu ta faze se trabadju, ki dizinpenha se funson komu un idukador di kriansa i jovens kabuverdianus, é klaru ki Dja pasa altura di Ministériu di Idukason ô Guvérnu odja kel situason la ki é pa djuda se família. E dexa 4 kriansa, gentis. I sta un povu li indignadu i ku razon. Até dja N odja pesoas ta inplika, bu ntende, Rumeu di Lourdes, ki Deus da-l se diskansu, ki é un irmon pa mi, i ta fla si, Oh, Rumeu txiga dadu na poku ténpu, kuidadu di se fidjus. Mas, o ki nu odja un otu artista ou un prufesor ku 20 anu di trabadju ki inda ka tomadu ninhun midida, gentis, e e podi e podi ser e podi ka ser diskriminason, ma e ta parse ma e diskriminason, e ta parse ma son favoritismu la. Ami, pa N ser pa N ser realista, komu artista N ta atxa ma Timas ka merese, ma komu kel 20 anus ki didika a iduka kriansas i jovens. Nhos odja la nhos ajiliza pamodi e dexa 4 fidju i dentu Kabu Verdi gentis nos tudu nu sabi mesmu ku un bon salariu e ka faxi bu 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 kria 4 mininu. Ate N ta gostaba di odja nhos ki sta na fundason. ta toma frenti di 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 avansa ku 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 un GoFundMe ke pa djuda kes kriansas li. Pamodi ka pode fika ta speradu. Mininus ten ki kume, mininus ten mininus ta meste ropa, mininus ta meste ba skola, mininus ten kes kriansas ten nisisidadi. Bu sta ntende? Nton, purtantu, kel-li N ta atxa ma é un kazu ki debe ser prioritizadu. Ma é prioridadi. Ten ki ta tomadu midida. É ka mi Yuka ki sta ben toma midida. Nton, nes ánbitu, N tive tanbe ta rifleti. N tive ta rifleti. N fla si, ok. Pamodi, N pode da izénplu gósi li, ok. Punk ten monti múzika fetu, MC Punk. Punk, un grandi abrasu, ok. N ka sta fala mal di bo. N sta fla bu nómi pamodi bo é nha amigu. Ok, MC Punk, pur izénplu. MC Punk é un artista. E ten múzikas fetu. Dja ben Merka, dja ba Purtugal, dja ba Fransa, dja faze várius iventus, dja kanta. Mas bu ta fla si, Yuka, si Punk dexa 3 fidju, Yuka, i si Punk móre, Deus não permite, Punk, bu ka sta móre, ok? Bu ka sta móre, bu ka meste xinti medu. Si Punk, por izénplu, i Deus não permite, falese. Ami ta atxa ma fidjus di punk ka ten direitu a ninhun penson. Pamodi múzikas di punk, pur izénplu, ka ta traze nada a nível di kultura pa nu ganha ku el. I punk ka ten un karera. Bu sta ntende ki país tra algun benefísiu ku el. Pa nu fla si ok, no punk, bu tra fidju nu ta da-l penson. Nton, nes ánbitu, N ta atxa ma é muitu inpurtanti Ministériu di Kultura faze un faze un intervenson ku ku artistas di tudu ária. Bu sta ntende? Troka ideias, kria kritérius, bu sta ntende? I stipula tipu un statutu, bu sta ntende? Undi artistas ta fika informadu. Sa ntende? Na tudu ki ten a ver, no kazu di morti, es dexa mininu, kuze ki es, kuze ki, kuze ki é kritérius pa es kualifika pa kel, pa kel benefísiu? Ke pa ke pa ivita situasons di keli, di pulémika, di, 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 di akuza diskriminason, di indignason. Sa ntende? Ke pa kuzas pode rizolve dentu di normas, pamodi i keli mesmu é nisisáriu. Ke pa ivita kes situason li. Pamodi é ka tudu algen ki abri boka ki kanta ki ta benefisia, é ka tudu algen ki faze otu tipu di arti, ki pinta, ki ta benefisia. Ma é sertamenti ki ten artistas, bu sta ntende, ki ta inkuadra ô ki ta merese es benefisiu. Pur izénplu, no kazu di, no kazu, pur izénplu, di, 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 di Timas, N atxa ma através di se trabadju, ma el ta merese. No kazu di Romeu di Lourdes, N ta atxa ma através non sô di se trabadju komu profesor, mas se arti. Pamodi múzikas di Romeu, gentis, é múzika ki toka na tudu kaza. É múzikas ki toka povu na alma, ki pasa bons mensajens, é múzika ki ki mostrau ma amor é inpurtanti, é múzika ki mostrau ma família é inpurtanti, é múzika ku mensajens mesmu forti, é múzikas ki toka pa tudu ladu, é múzika mesmu tanbe ki ki djuda dizenvolve kultura kabuverdiana na múzika. Pamodi mensajen, pamodi pamodi kel alma ki kes múzika la ten. N ka ta gosta di odja kel konparason la, pamodi kada kada kazu é un kazu si i diferenti. Mas no kazu di Timas, N ta gosta di odja Ministériu di Kultura ki ta ki ta ki ta prizidi sobri kel kel situason la, ke pa ke pa toma midida, ke pa djuda família, pamodi família sa ta riklama, fãs sa ta riklama i seria bon kel asuntu la ser rizolvidu. Ok? I N ta dizeja boa sorti pa família. Gentis, nha prósimu tópiku é kel vôu di Estados Unidos pa Kabu Verdi. Vôu ki dja foi anunsiadu pa kuartu ô kintu vês, si N ka sta nganadu, mas ki ti oji nu ka odja nen vôu, nu ka odja nen avion i nu ka odja nen venda di ingresus ki é pa nhos pode bai na kel vôu. Nton, purtantu, pratikamenti li na Mérka nu ka sabe kuzê ki sa ta pasa. So nu sa ta obi ta fladu ma primeru vôu é 31 di marsu. Mi dja N piskiza link pa tudu ladu pa N djobe tiketi pa ke pa N informa nhos, N ka sa ta atxa link. Inpreza ki. Sa ta ben faze kel voo nu ka sabe kenha. No, empresa é Cabo Verde Airlines, TACV. Mas acho ki TACV ka ten avion a nível di presta kel sirvisu. Nton es ten ki ta luga, es ten ki ta lease ô luga avion ka sabe na undi. Mas N tive ta informa, N fika ta sabe ma foi investidu kuazi 3 milhon di dóla ke pa rikupera kes voo li di Estados Unidos, Cabo Verde. Agora, nos nu ta gosta di oia kel voo li ta kontise, nu ta spera ke ka ke ka mas un ke ka promesa rafogadu. Pamodi dja gastadu kel dinheru li, dja rikuperadu i tops, dja pudu mas un pratikamenti mas un 3 milhon di dola i na nes investimentu i Inda nu ka sa ta oia venda di tiketis, nu ka ten informason. Pamodi kela mpd kada bes mas Sátiro, un grandi abrasu. I mpd kada bes mas i sa ta da tiru ki sa ta saís pa kulatra. Sa ta da tiru na ses propi pe. Pamodi i Kaverdianu, sima N ta fla senpri, torna un povu atentu, torna un povu mas ben informadu, torna un povu mas ativu na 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 informasons, na sta informadu, na sabe kuzê ki ta pasa dentu di Kabu Verdi. Gentis, oji en dia é ka fásil bu ben ingana kabuverdianu, kabuverdianu konsienti, moda mi, Sátiro i alguns otus ki dja N odja li, pa nhos ingana-nu ta kusta txeu, pamodi ami N ka ta kai na fanatismu, ami própi N ka pode ser fanátiku. N ka, é kuza ki N, é kuza ki N ta ditesta, é kuza propi ki nha postura, nha karáter ka ta konbina ku el, ki é fanatismu. Pamodi ô ki bo é fanátiku, bu ka ta oia verdadi, abo é ka realista, abo é ka verdaderu, bu ka ta konsigi, bu ka ta konsigi mesmu i ten kapasidadi di analiza kuzas o ki bo é fanátiku, komu deve ser, sen dipende pa un ladu. Bu sta ntende? Bu ta fla kel ki é verdadi. Mas, o ki é kela ki nton e ta pasa ku txeu di nhos, até na pontu di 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 insulta, di briga, ki ki N ta atxa ma é disnisisáriu. Nhos sa ta odja? Mas i kel vou li i N ka sa N ka sa ta odja-l ta kontise. N ta spera ki sin, pamodi mi N kre ben pa Kabu Verdi. Atenson, ami N kre pa kel avion li pa bua. N kre pa ten kel vou li. Pamodi sta algen ku prubléma di saúdi ki ka pode faze skala, pur izénplu, na na Inglatéra, ma N faze dias, ô na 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 Ponta Delgadu, na Asoris, ô nen na Lisboa, pamodi durason di vou, kel kuza di ba xinta pa spera i tanbê dispéza ki bu ta akumula. Pamodi ora ki bu ta txiga, bu ta atxa sertus vous dja sai, bu ten ki djobe un otel pa bu pa bu pa bu ospeda i bu ten ki alimenta. Nton, logu la dja mas uns 200 i tal pa 300 eru pa nha speriensia. I dja bai. I si N disidi na da un volta tia Kaxodré, mas uns 150 eru dja bai. N ten ki bibi, N ten ki janta na un di kes ristoranti finu. Bu sa ntende? I dja pratikamenti un 400 o 500 eru ta fika na Lisboa. Na un estadia, entri otel, alimentason i si bu gosta di xikeza moda mi di da mas un jirinhu e ta kustau. Ok? I sen fala na kel kansera na di munti di nhos ki ka ta konsigi aguenta kel kel voo, ki é pesoas ku problema di saúdi, ki é pesoas ki ti tanbe ki es ta ku idadi ki ka ta konsigi aguenta kel salabanku. Nton i. Ministru di Transporti i Primeru Ministru ô Visi Primeru Ministru Olavo Correia, nhos ki ten stadu senpri ta fala, ta aborda sobri i situason di kel voo li, nhos ben, nhos ben fala, nhos dexa povu sabe kuzê ki sa ta pasa, undi bilheti sta bendedu i si realmenti kel voo li é pa 31 di marsu, pamodi oji é kuzê? Oji é dia 17. Oji é dia 17 ou dia 18? Oji, oji é. Sim, hoje é dia 17. Então praticamente nu sta 14 dia di, di kel voo li. E se pessoas ki nhos debe dinheiro, se, se família di 10, di 5, di 2, di 1, ki nhos debe dinheiro, ki nhos ten ki ta justa konta ku es, mas cedo ou mas tarde, ki kumpra bilhete ki, ki kel voo li nunka mas ka, ka realiza. Kela tanbe é mas un kuza ki nhos ten ki ta, é mas un prubléma ki nhos ten ki ta rizolve. Nhos ki ten nhos risibu, nhos guarda, pamodi i sima es fla, dinheru ki nunka más dja kaba, má nhos dinheru sta prézu la, es ten ki ta da nhos kréditu ki é pa nhos pode viaja. Mésmu ki nhos ka ta pode bai na kes épuka li ô na futuru, i N ta spera ma kel-li é ka un vôu di ben faze sô pa kanpanha ô ki kanpanha kaba. pa nu pasa mas munti anus sen voo diretu pa Kabu Verdi, sima nhos fazeba na ultimu ileison, nhos ben nhos traka nhos atera aparelhu na na sidadi di Praia, na aeroportu di Praia, dipos votadu nhos ganha, avion perdi, ti oji nu ka odja avion mas, ti oji nu ka odja voo, nu pasa un guvernason interu di mpd sen voo. di Estados Unidos, Cabo Verde di di TSV ou Cabo Verde Airlines. Prima Lala é kel voo ki fika di sai 31 di 31 di marsu di TF Green na aeroportu di Providence pa sidadi di Praia, pa aeroportu di Praia. Mas inda tiketi ka sta venda, inda nu ka sabi nada, nu sta li nun inserteza. N ta gostaba ki guvernantis ben ben fala pamodi imigrantis di Merka kre sabi i nu kre nu kre nu kre viaja diretu. Nu kre sabe. Ou nton, será ki é só más un estratégia di kanpanha? Mas, si kel-la é estratégia, mpd, N tene mau notísia pa nhos, Kabuverdianu ka sta kridita na kes kuzas la más. Nos nu ka sta kridita na kes kuzas la más. Ok? Bon, gentis, nton, dja nu tra kel-li di kaminhu, dja nu tra kel-li di kaminhu, dja nu tra kel-li di kaminhu i. Dja nu tra kel-li di kaminhu. Gentis, N kre ben fala di kes inaugurasons ki sa ta ten dentu Kabu Verdi di obras, di prujetus, sen tirmina. Guvernantis sta fadigadu. Guvernantis sta mesmu fadigadu. Imajina, mpd, duranti 10 anus di guvernason, Nhos dadu tudu tipu di oportunidadi. Nhos faze promesas pa tudu ilha. Santu Anton nton, Santu, Santu Antão então, xa N ka fla Santu Anton nton. Santu Antão então, epa, nhos abuza, nhos abuza di, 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 di nos irmons di Santu Antão. Nhos ingana-s di tudu manera. É promesa di kais, é promesa na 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 apoia na área di agrikultura, peska, é aeroportu internasional, aeroportu internasional di Santu Anton, undi nen un pedra ka botadu. San Niklau nen falaremos. É un país ki en vez di nhos apoia, nhos djuda, nhos disdjuda. Pamodi kel konserva ki tinha la, nhos kaba ku el, nhos pô-l na mô di inprezas undi nhos dizinprega kabuverdianus i nhos ka pusta na peska. Kel peska kontinua un peska artizanal, nau un peska industrializadu, ki é pa jera ikonomia, ki é pa kria trabadju, ki é pa djuda famílias. Maiu, mas un ilha abandonadu. Brava, a dias nhos ba sai ku paranoia, hub tech, di teknolojia, keli kela, un ilha ki jovens pratikamenti dja ka sai pa praia, pa Fogo, pa Son Vicente, pa Sal, pa Boa Vista pa ba trabadja, i kes ki ten familia na Merka dja ka imigra. Kuzé, é kes gentis grandi ki dja fika la, ki ka kre imigra mas, otus ki dja sai pa ba diskansa kabesa, ki nhos sa ta ba kria oportunidadis pa es? Mpd, nhos dexa di ta tenta ingana povu. Kela ka sa ta da nada, kela, sima N fla, kada bes mas nhos sa ta, nhos sa ta, nhos sa ta da tiru na nhos pe. Kabuverdianu, nhos obi li. Bom, em primeiro lugar, em matéria de corrupção, nós queremos devolver a procedência, porque não existe governo mais corrupto e mais intransparente do que o governo do MPD. E vocês terão muitos processos no tribunal depois do dia 17, porque a investigação virá. Vejam só os relatórios da Inspeção Geral das Finanças em relação aos fundos do ambiente e do turismo. Onde é que estão os relatórios 2020, 21, 22 até 26? Estão numa gaveta, mas a corrupção que está implícita virá daqui a pouco, quando vocês perderem as eleições no dia 17 de maio, porque serão investigados. Mas esse é um governo mais intransparente. Não existe derrapagem para quem não tem grandes obras. E não se pode comparar obras que não são comparáveis. Você não é o que aconteceu com você. Antes, nhos spera si kel vídeo li N ten ki da-l kontinuason. N ten ki da kel vídeo li kontinuason. Nhos spera-m, o vídeo li ten ki ser kontinuadu. Não fazem isso. Em Ribeira, em Santo Antão, os senhores construíram 2,5 termos de dimensões. Kel é deputada de Santo Antão. Vamos lá ver, este governo constrói grandes estradas. Não, reabilita pequenas estradas, vias existentes. Portanto, não tem comparação. Vamos a Santo Antão, a estrada Porto Novo Janela, compara-se com a reabilitação de outras estradas existentes? É claro que não. Cortes de rocha basáltica, portanto, grandes infraestruturas de contenção de taludes que há na Estrada de Garça, na Estrada Porto Novo Janela, etc. Os senhores não fazem isso. Em Ribeira, em Santo Antão, os senhores construíram 2,5 quilómetros de estrada, o resto é tudo reabilitação de obras mal reabilitadas, com uma pequena chuva os muros já vão para, para baixo. Portanto, senhor, minhas senhoras e meus senhores, vamos a São Vicente, casa para todos. Eu vou à Ribeira de Julião, eu vejo a qualidade das infraestruturas do programa Casa para Todos. Mais de 800 famílias lá em São Vicente, bem habitadas, em Casa para Todos. Eu vejo aquele edifício que é uma palhaçada que os senhores fizeram numa, numa ribeira. Casa Pomba. Com, com as sapatas no ar. E que nós regressamos à época colonial. O estilo Casa de Pomba que se fez na época colonial e que vocês resolveram retomar com aquelas janelinhas, com as estruturas e chegam até a apartamentos com partilha de casas de banho e de cozinha por para várias pessoas. Mas, senhor Ministro, nós temos aqui nós temos aqui os compromissos que os senhores assumiram com Santo Antão. Construir, construir o aeroporto em 2016. Construir a segunda fase do Porto do Porto Novo em 2016. Era para o primeiro mandato. Vocês construíram um cais de pesca, onde é que está? Fizeram reabilitação. Não construíram nenhum cais de pesca até agora. Construir uma estrada um anel rodoviário que desencravasse Monte Trigo, Boca de Altomira, Ribeira Alta, Figueiras. Está aqui. Está aqui. Os senhores fizeram. Senhor deputado Isa Costa, invirta os 90%. Os senhores não construíram. Em Santo Antão não cumpriram nem 10% daquilo que prometeram de 2016 a 2021. Nós, santo antonenses, os deram mais 5 anos de bónus e nem assim os senhores conseguiram completar e ainda está muito aquém. Neste momento, eu faço um balanço disto e vocês não cumpriram nem com 10% daquilo que prometeram a Santo Antão. E querem mais 5 mandatos. 5 anos, mais um mandato. Querem que o país continue aqui patinando, patinando. Se nós estivéssemos Queira neste concluir, governo senhora deputada. desde 75, eu não sei onde é que nós estaríamos, porque os senhores são incompetentes. E o pouco que vocês fazem é por arrastamento, porque se nós não estivéssemos aí a empurrar, Centro Ribeiro das Patas não estaria construído e ainda não conseguem colocar a funcionar porque não há equipamentos e vocês não têm pessoal para o colocar a funcionar. O Centro Obrigado, de senhor Porto deputado. Novo está uma lástima, um caos. É esse que é a saúde que vocês oferecem aos cabo-verdianos. Obrigada. Gentis, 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 nhos obi intervenson di kel sinhora la? Nhos odja seriedadi ke fala, ke fala, ke fala ku el. Nhos obi postura ki kel sinhora la fala. Nhos obi kuzê ki kel sinhora la fla. MPD ta tra dinheru di povu, di nhos, di nos, di kabuverdianus, di stadu, pa trabadja projetus. Ma kuzê ki es ta faze? Nu fla ma kel projetu li, imajina, ok, nu fla ma ten un projetu di, sima mudjer fla, di ronba rotxa pa, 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 pa kria stradas, pa, pa kria asesu a otus i, i zonas di Santu Anton. Kuzê ki es ta faze? Es ta reabilita kel, kel strada di tera, riba kel strada di, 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 di tera. Es ta, es ta kalseta, sen kria infrastrutura en kondisons. Bu sa ntende? Nu fla ma kel, ma kel, ma kel strada li ten un orsamentu di 5 milhon di dóla. Es ka ta gasta nen 2 milhon di dóla. Es ta faze kel konstruson ki si ben un txubinha, sinhora di Santo Antonio é diputada, e fala la a voz alta i ben klaru na parlamentu. Sta la, sta rejistadu. Dja nhos obi. Es ta fika ku restu di dinheru. Es ka ta faze obra en kondisons. Nhos odja, pur izénplu, sima fla na Santo Antônio, na Ribera di Julian, pur izénplu, kel Casa para Todos. Nhos ba odja diferénsa di Casa para Todos di PAICV ku diferénsa di Casa para Todos MPD, ki sima mudjer fla é Casa Pomba. Casa Pomba, un janelinha mal di la déntu. Nhos odja ti txeia ben kel, kel, kel temporal ki era na Santo Antônio. Alguns di kes Casa para Todos, nhos odja mo ki fika dibaxu, mal konstruídu. Pamodi kuzê? Nvês di es faze kaza para todos en kondisons, na tudu sentidu, ki é pa da nhos ki ten nisisidadi, pa ki é pa da nhos ki ka ten kondisons di ten un kaza, di kunpra un terenu, di ten un vida dignu, pa govérnu é pa kel-la ki sta la, é pa kuida di povu ki ka ta pode, ki ka ten kondisons. Na tudu país ten koitadu, na tudu país ten prugrama sosial, ti na Stadus Unidus, li na Mérka, ki é di Xina, ki é di kes maior ikonomia di Mérka, é país riku, e ten, na Europa e ten. Kantu kabuverdianus ta vive na na Casa para Todos na Holanda, na Portugal, na Estados Unidos, na munti otu país. Section 8, por exemplo, na Merka é Casa para Todos. Um exemplo, é ten pa tudu ladu. Mas na Cabo Verde, em vez de da, da, isto é, kes Casa para Todos di estrangeru ten ki ba fazer inspeson pa odja si ten kondisons pa pôr algen la. Si sta agu, si sta lus, si i si kaza ka ten i led led paint ki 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 kel ki kel kuze ki kel kuza pa mo ku ta fla led paint na kriolu é nen palavra n ka sa tatxa bu sa ntende ke pa ka dau cancer ta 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 investigadu na tudu es nau es propositadamenti propositadamenti es ta ben es ta faze un kaza ku un kuartinhu kaza banhu djuntu di kuzinha Bu sa ntende? Ki ka pode ser tudu mal fetu i na por sima konstruson baratu di, di porkaria pa da nhos pa nhos mora. Es ka ten rispetu pa nhos. I mas tristi é ki es toma país ku munti kaza para todos. Es dexa la porta fitxadu, ka ta kria un prugrama di disloka famílias, por exemplu, di Jamaika, di Ribera di Julion, spadjadu pa tudu ilhas di Kabu Verdi, ki é pa da nhos. Pamodi kuzê? Pamodi txeu di kes kaza para todos, pa nhos ki ka sabe, ate ten diputadu di mpd moradu na kaza para todos. Es ten un redi la ki ta bende kaza para todos, pa pesoas ki ka ten nisisidadi. Nhos ba djobe ken ki mora na kaza para todos. Nhos ba djobe. Ten algen ki ten 3 kaza para todos. Ta toma, ta renda. Nhos ta ten? Gentis, gentis, mpd, mpd, sima un mudjer fla, mi N dura ta fla, antis di nha mudjer, parabens pamodi nha fla dentu parlamentu. Mpd é un partidu inkonpitenti, guvernason di mpd é porkaria, dja pirdi rumu, mpd ka tene kondisons pa guverna, mpd é ka pa povu, mpd é ka pa Kabu Verdi. N ta fla, N ta torna ripiti, N ta kontinua ta fla, Ta duê kenha ki ta duê. Pamodi N sabe ma N sta fala verdadi. N sabe ma kuzê ki N sta ta fla li ma é verdadi. Mpd é pa ses kabésa. Agora, é riba di óra, é riba di óra pa kanpanha ki mpd krê ben rezolve tudu prubléma di Kabu Verdi. Aeroportu di Santu Anton y Empréstimu di vítimas di txuba di até 1500 kontu. Nhos da banku, nhos toma kel dinheru. Nhos ki ta kualifika, nhos mete nhos papel dentu, la na Son Visenti. Tudu negósiu. Ti nhos ki ten kes lojinha. Ok? Nhos mete papel dentu, nhos toma kel 15, kel 15, kel 15 uh, mil dólar, mil euro ki sa ta dadu la. O ki nhos toma dipôs, N ta fla nhos kuzê ki nhos ta faze. Má nhos toma-l primeru. Nhos toma-l primeru, dipôs N ta fla nhos kuzê, N ta inxina nhos kuzê ki nhos ta faze. O ki nhos toma-l. Pamodi dinheru ki sta la é di nhos. É dinheru ki tomadu di empréstimu na banku ki é pa trabadja na infraestruturas ki foi estragadu duranti kel kel temporal ki Son Visenti ti inda nu sa ta odja la munti kuza sta la atoa di klaru dinheru es guarda pa es ben fazi kanpanha pa es ben kunpra nhos konsiensia nhos toma dinheru nhos toma dinheru dipôs nhos da-s risposta na urna. Kel é un partidu runhu ki nu tene li. É un partidu ki ka sta na altura más di governa Kabu Verdi. É un partidu ki dadu 10 anus di oportunidadi. Bu sabe kuzê ki é 10 anu di bu vida? Bu ten noson kuzê ki bu pode faze na 10 anu? Bu pode faze 8 anus di skóla di medisina, adivogasia, bu sai dotoradu. Bu sa imajina? Kes 10 anu é txeu. Un partidu ki ta manxa, ta retrosesa país. Un partidu ki tudu kuza ki es ta faze é ku sigundu intensons. Un partidu, sima mudjer fla, ninhun negósiu ka ten transparénsia. Ka ten nada ki mpd ta faze ki é ku transparénsia. Imajina, ala nu ku un grandi prubléma li. Dona Tuta, ki é barku ki ta faze viajen inter-ilhas, staba na Cabo Nave. Di akordu ku investidoris, barku éra pa ba Purtugal faze manutenson. Ministru di di Mar i Indústrias, Jorge Santos, kel mas un mintirozu, kexadon, kexadon mintirozu. Dinheru di povu tene nho gordu, pur isu ki nho tene uma kexada. E insisti ku inpreza ki é pa faze manutenson na Cabo Nave na Son Vicente, na Cabo Verde. Nton, purtantu, di akordu ku kel inpreza, Inpreza sa ta akuza Cabnave di ka ten konpitênsia pa pa izikuta kel manutenson. Mas Jorge Santos faze-l ku intensons di ka mostra kabu-verdianus ma sa frakasu, ma ma sta la un falta di konpitênsia na ária marítima, na ária di transporti. Pô, si barku ba Portugal, e ten ki ta toma tenpu la. Nton, purtantu, nu ta ben ten difikuldadis grandi ku transporti entri ilhas, transporti marítimu entri ilhas, ke, ke, ke rabidantis, ke agrikultoris, ke, ke produtus ki ta disloka di ilha pa ilha, tudu ki ten a ver ku produtus ki ta disloka ilha pa ilha, ki nu sabe kuzê ki nu ta odja, pur izénplu, ta bai di Praia pa Fogu, ta ben di Fogu pa Praia, ta ba Sal, ta ba Son Visenti, ta ben di San Nicolau, ta ba Santo Anton, inter ilhas. Nton, pa ka pa, pa, pa ka iskandaliza, pa nu ka ben riklama na redi sosial, pamodi kel inpreza la ka ta, kel inpreza la, sinseramenti, el é sabe so suga dinheru di, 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 di guvernu. Tanbe ku, tanbe el ta sirbi pa disvia dinheru di povu, sima fazedu kel 31 milhon di euro, e disviu di dinheru. El ta sirbi pa kela tanbe, el ta sirbi pa disviu, el ta sirbi pa presta mau sirvisu i pa suga kabuverdianu, guvernu di Kabu Verdi i povu kabuverdianu dinheru. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton barku fika ka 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 konsigi rekupera. Ala barku ta ba doka la pa 6 mes a un anu. Ala barku la ta ba kabi navi pa 6 mes a un anu. I agora tanbe ta fika pergunta, undi kel otu 5 barku ki kantu fazedu kel akordu ku Kabu Verdi Interilhas ki sta la mes ten ki ta traze pa presta sirvisu? Un del ti oji ka txiga. Fika sima kel 11 buingi ki Olavo promete ki ti oji nu ka odja nen un. Partidu mpd é partidu di mintiras ki ka kre odja, é so algen segu. N pode ben xinta li sin sin N fla nhos mas di 20 mintira di mpd, di obras ki es promete kabuverdianus ki ti oji nu ka odja. Mpd ka ten un obra pa fala del. Ka ten. Mpd úniku kuza ki el ten pa el mostra é kel kais di kruzeru fetu na Son Visenti. Parabéns, pulu menu kel-la nhos faze pa apoia ku turismu na Mindelu. Pamodi é klaru, é un sidadi ki ki mundu interu ta kre ba konxe pa akolhimentu, pa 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 beleza mesmu, pa kel baía, pa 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 sanba, pa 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 festival, pa kuzas ki ten la. É úniku kuza ki mpd pode fala del é kuze? É monumentu ki mas un bes disviadu dinheru ki ka kusta nen 200 mil dola ki dadu un orsamentu di 1.5 milhon di euro? Pelo amor di Deus! Inda bu sa ta oia kabuverdianus ta briga pa kel partidu li, pa kel guvernu li. Gentis, grandi vantajen di liberdadi É kel direitu di vota li. É kel direitu di poi, dipôs po tra. I gósi, gentis, más di ki nunka, é mumentu di nu tra mpd di puder. Inkonpitenti mesmu, sima siora diputada fla. Sima nhos tudu nhos sa ta odja, tudu algen ki é realista sa ta odja. Mpd disguverna so disguverna. Nada ka sa ta funsiona en kondisons dentu Kabu Verdi. Mesmu nada, na ninhun setor. Nhos pode odja-l. Bon, gentis, N tive ta odja seson munisipal y un óra atrás. Até staba kenti komu senpri. E mas ten dos kuzas la ki txoma-m atenson. Kel terenu di Gamboa txoma-m grandi atenson, undi guvernu pudera di terenu, sen xinta ku kamara pa nagosia, faze venda, toma dinheru. Na pontu ki na ninhun mumentu es ka konsulta ku Francisco Carvalho. Ami é ka kontra guvernu, pur izemplu, atxa ma ten terenus ki ta sirbi pa dizenvolvimentu di país, ki é nu kazu, pur izemplu, kes terenu ki fika na orla, kes terenu ki sta na ZDTI, ki é Zona di Dizenvolvimentu i Turismu di Kabu Verdi, pur izemplu, ki fazedu kes resorts na Sal, na Bovista, i tanbe ki kriadus otus infrastruturas ke pa xinta, ke pa fala. Pamodi nu ten ki ta rispeta kunpanheru, mesmu ke di opozison, diálogu ki ta sirbi pa dizenvolve país, ki ta avansa país, é senpri bon. Nu ka pode ba faze nada asi a forsa pamodi é nos ki ta manda. Nau, na ninhun mumentu. Ami é kontra. I N ta atxa ma debe ten lei ki é pa inpidi kela. Guvernu ka pode fla si, oh no, kel terenu li sta abandonadu. Ma N obi, ma N obi lider di, i, mo ki é nomi di, di mudjer di Eurico Monteiro la, di MPD. I ma obi el ta fla, oh no, terenu staba abandonadu. Terenu nunka ka ta sta abandonadu. Terenu si é di kamara, e ka pode sta abandonadu. É o ki ten prujetu. Ta kriadu prujetu, o si sta Inprezas privadu ô inprezárius ki ben ku prujetu, bu ta prizenta, ta odjadu si kel prujetu i ta ten vantajens ô ganhu pa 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 munisípiu, ta entradu un akordu, ta trabadjadu. Abo terenu nunka ka ta sta abandonadu, pamodi gosi li, pur izénplu, i xis terenu, pur izénplu, la na Bateran i na Kabindedu, es sta la, é di Kamara Munisipal, es sta abandonadu, e pode txiga pa e pergunta, ma ka sta abandonadu. No, ta, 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 ta urbanizadu, terenu sta la, dipôs ta informadu munísipis ma kes terenu li sta dispunível, bo ta faze pididu di terenu di akordu ku bu pididu, bu sta ntende? Bu, bu pididu ta prosesadu, bu ta bendedu terenu. Ma é ka, é ka pa guvernu ben pa ben txiga fla si, no, kel terenu li dja dura li, ningen ka kre-l, el sta abandonadu. No é ka si, kuzas é ka si ki ta funsiona, gentis. Ano nu sai ma terenu ma ta pertense Kamara Munisipal. Ano nu sai ma terenu dentu di Mindelu ta pertense Kamara Munisipal di Mindelu. Ano nu sai ma terenu na Santa Cruz ta pertense Kamara Munisipal di Santa Cruz. Nu sabe ma na Calheta São Miguel ma terenu ta pertense Kamara Munisipal. Praia ka exseson. Pamodi ki so na Praia ki nhos ta tenta kria kes tipu di konflitu li? Di ben tenta toma kuzas a forsa, istu é, a forsa pa kuzê go? Pa nhos bende pa nhos fika ku dinheru. Ô pa nhos konstrui própi projetus undi nhos é sósiu. Gentis, mpd sa ta pasa limiti. Anhos kel-li é governason tipu si ditadura. Agora bu ta pasa riba di Kamara Munisipal. Ki ten direitu a tudu terenu ki sema terenu mi é di ses, mi é di la. Un instituison di guvernu ki é donu di terenu, bu ta ben bu ta txiga bu ta toma pamodi abo dja atxa mi é di bo o ma sta abandonadu. Nau, ten diálogu. Bu ta ba xinta, bu ta fla, Sueli, anos komu guvernanti di Kabu Verdi, nu ta atxa ma kel terenu di Gamboa li, nu tene un prujetu ki ta dizenvolve praia, ki ta kria trabadju, ki ta poi praia más bunitu. Nhos ta xinta, si nhos txiga un akordu, bu sta ntende? Entradu un akordu, pamodi nos tudu nu kre praia bunitu, nu kre Kabu Verdi bunitu. Ta kriadu kondisons, ma o ku ben ku ben txiga, o ben toma pa bu ta atxa ma é bo ki ta manda. Nhos atxa goma Francisco i Kamara Munisipal ma ten ki fika boka kaladu pa aseita tudu nhos falta di rispetu, tudu kuza ki nhos kre, prinsipalmenti sabendu ki nhos nhos fla ku nhos boka ma praia é ka di risponsabilidadi di guvernu. Mas nu ta odja Ulisses ku se ipokrizia ta ba vizita Kamara Munisipal di Son Filipi. Ta apoia na tudu kuza, ta da dinheru pa tudu prujetus ki Kamara ten. Na Musteru, o mesmu storia. Calheta São Miguel, o mesmu storia. São Vicente, nem falaremos. Tudu kel ki é di nhos, undi ki nhos ten, ki nhos atxa ma nhos ten ki ta kria bon relasons pa nhos ganhu di votus, nhos ta bai nhos ta fika ta kria kes tipus di difikuldadi li. I kel-la sta ben dukumentadu. Sta mesmu ben dikumentadu ma mpd ta ditesta Kamara Munisipal di Praia. Mpd é ka amigu di Kamara Munisipal di Praia. Até na pontu ki dja nhos fla, dja nhos ka fla tudu kusa. Si dja nhos fla ma é ka di nhos responsabilidadi, si dja mostradu tudu, dja ba xintadu, dja prizentadu prujetus, nhos ka finansia, nhos ka da dinheru ki Kamara ten, ki é di Kamara. Até ki nhos devia poba mas un kuzinha di riba pa djuda dizenvolve kapital di país. Mas nhos tra, nen nhos ka fla undi ki bai, undi ki nhos ba da, kuzê ki fazedu ku el. Dipôs pa nhos ben kritika, no, praia sta suju, ô praia ka fazedu ninhun obra estruturanti, ô praia ka fazedu kel-li. N sa ta oia nhos ta ta rijeta mas un inpréstimu di 500 mil kontu ki Kamara meste faze pa kontinua ta trabadja. Anhos ka sa ten prujetu pa tudu ladu, tudu dia ta inauguradu. Ka ten un mes ta inauguradu prujetus dentu praia. I inda é ka fin. É pamodi sa ta trabadjadu. É kuzé? Razon ki nhos ta rijeta kes inpréstimu li, ki nhos ta rijeta prupostas di Kamara Munisipal, é pamodi é pamodi partidu, é pamodi nhos sta na opozison. É klaru, nhos ka ta kre odja nada pa kóre dretu na Kamara Munisipal di Praia, pamodi é Kamara di PICV, é Kamara di Francisco Carvalho. Kel-la sta ben dukumentadu, kaverdianu tudu dja odja ma é kel-la ki é razon. Pamodi nhos é di Praia. Irmon odja Idonizio, diputadu Idonizio ta fla na seson a poku tempu. Por exemplo, kel terenu ki sa ta dadu na Cova de Minhoto, ki é pa faze la un lar di idosos. Un el ta aborda, un é klaru ma el ka ten konhisimentu. Ma, gentis, anhos ki nhos sta na puzison di diputadu ô ki nhos sta na puzison di governantis, nhos ten ki ta faze trabadju di kaza. Modi? Nhos ka pode ben pa nhos txiga pa nhos faze uns abordajens fútil, abordajens sen kabimentu, sen noson. Imajina, sa ta konstruídu la un spasu di idozus, Kamara sa ta oferese terenu. Dipôs diputadu sa fla si, no, oh, ami é ka kontra. Até purki nu ta gosta di odja i kel prujetu li ta bai pa dianti, pabia é un prujetu nobri pa sidadi da Praia i pa familia. Ma dipos bu ta vota kontra. Na mati. Abo kili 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 é modi? Abo bu sa ta fla ma bo é favor a prujetu, dipos go ki fladu go pa vota, bu sa labanta mo, bu sa ta vota kontra. Ka ten nada dentu di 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 seson munisipal ki ta votadu ki é ka 14 7, 14 7, 14 7, 14 7. Ka ten un prujetu, ka ten un proposta di Francisco Carvalho y Kamara Munisipal di Praia ki nhos ta vota a favor. Kel-la sta feiu, kel-la é gravi. Y sinhor diputadu Idonizio, xa-m fla nho un kuza ki ta parse-m ma nho ka sabe. Pamodi, N obi nho ta fala Y di forma ki nhu fala, sta la txeu falta di konhisimentu. Y tanbe nhu ser koerenti, o ki nhu fla ma nhu é favor a un kuza ki nhu vota kontra, a nhu nunka nhu é ka favor a kel kuza. Kes lar di idozus li, dentu di lar di idozus, o ki Kamara Munisipal oferese terenu, é klaru ki Kamara, di se ladu, e ta iziji pa ten prugramas di diskontu pa família. Pamodi sima un obi nho ta fla 55 kontu ô 60 kontu pa un idozu fika la, N ka sta N ka sta sertu ku kel informason la. Ate N ten un amigu ki ten lar di idozus na kel omesmu ária ki ben di Suísa, el ku se mudjer ki inprendi la. N ta ben sai di li kuza dipôs N ta ben informa ku el kantu ki ta kusta la. I ate el ten apoius ki el ta da. Mas Kamara na se puzison ô ki el ta oferese un terenu pa un inpreza inprende pa kria kalker tipu di inprendedorismu, no nes kazu lar di idozus, e ten ki fla si, odja, ano no sta da terenu mas lembra ma ten idozus ki ka ta pudi sustenta kel kel lar li pamodi vensimentu di familia o ses o ses retirement ka ta ka ta txiga. Nton, purtantu, nu ta kria, nhos ta kria prugramas pa famílias undi kes pesoas li ta ten asesu, sima ta fazedu na Merka. Ta bai di akordu ku vensimentu, ku ganhu di famílias i situason di kada família. Ta analizadu, ta ba vizitadu família, ta vizitadu kasa, ta odjadu kuzê ki é kondisons, bu ta stipula. Tipu un presu di undi pa undi ki pode ser kobradu. Pamodi tudu idozus di sidadi di Praia ô di Kabu Verdi, nes kazu sidadi di Praia pamodi é la ki é la ki sta dadu terenu pa faze, bu sta ntende? Ten direitu a sta nun lugar dignu pamodi familia ten ki ba trabadja, gen sta grandi i la es ta kuidadu del, ala es ta fika, bu sta ntende? I nhos nhos ta resebe kel dinheru. Ate ten ten prugramas atraves di guvernu, N sta fala di Stadus Unidus, undi guvernu propi ta suporta, ten insentivus ku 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 inpreza, undi guvernu ta fala sin, no ta oferesi xis dinheru, bu sta ntende, pur izemplu, pa pur anu pa 100 idozu, pur izemplu, pamodi ten fundus pa isu. Diputadu Dionísio, anho kela ki nhu divi staba ta falaba del. Pur isu ki nhos divia votaba sin. Imajina, ago ti idozus nhos sta kontra del. Partidarismu sa ta poi nhos ton segu na pontu di un prujetu di kili ki mas tardi pode ben sirbiu au pa bo ta beja. Lenbra ma ta ben beja. Bu pai ku bu mai si sabiba es debe sta na idadi di idozu. Bo ten familia. I non so, mesmu ke ka bu familia, mesmu ke ka bo, ten sidadons ki bu debe sta ta preokupaba ku el. Ami N ka ta ntende mo ki nhos ta vota nau na un projetu di kili ki ta sirbi sidadons, ki é un projetu nobri. So pamodi kor di partidu. Nhos ten ki poi partidu di ladu i pensa na kel ki é bon pa país, kel ki é bon pa Kabu Verdi, kel ki é bon pa povu, pamodi asi sa ta fika feiu. Kel-li sta sima géra di tribu na Nijéria. Epa, e sta sima géra di, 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 uh, di, asi, di, di terenu na, na, na Índia ku, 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 ku Pakistan, na Kashmir. E si ki dja fika. Sima Tailándia ku Kambódia. E si ki dja fika, gentis. Nu ka sa ta pensa nen na povu nen na país. Nu sa pensa so na nos partidu. Asi é feiu. Asi país ka ta dizenvolve. N ka ta oia nhos ta suporta nada ki é di kunpanheru. Mesmu nada, é feiu. Nu sa ta da mau izénplu. Mentalidadi pulítika di Kabu Verdi meste muda. Ma é di tudu ladu, e meste muda. Pamodi kel-la é so ritrosesa povu i país. Nada ka ta ba pa frenti. Bom, gentis, obrigadu pa nhos prezensa li mas un bes i foi bom, é sempri bom ben li i fala ku nhos. Ten kuzas txeu pa fala, mas é ka bom tanbe fika na live txeu, ok? Pa N ka kansa nhos. Kel ki resta ta fika pa prósimu diretu. N kre agradese nha amigu, irmon li, Jailson Cardoso, ki é un jóven enprezáriu, dja dura ta toma kargas, ta envia pa Kabu Verdi, dja es abri ses novu ispasu li sin na Norwood. Si nhos tene karga pa nhos manda pa txiga Kabu Verdi dretu kontentor, kel irmon li Jailson Cardoso e ta presta kel tipu di sirvisu la. Ok? I nhos kontakta-l. É un jóven enprezáriu i e ta faze exselenti trabadju, ok? Nhos kontakta-l di la pa frenti, e ta konsigi splika nhos mo ki nhos ta faze, ok? Do restu, tudu prezensa li, un grandi abrasu, kontinuason di un filis tersa-fera i un bon simana a todos, ok? Un grandi abrasu, Deus ku nos. Viva Kabu Verdi, viva mudansa, viva Projetu Kabu Verdi para todos, viva paicv i viva Francisco Carvalho. Nhos pripara 17 di Maiu, nhos fika em sima di nhos informasons sobri lisensiamentu pa nhos nomi sta na lista, kel risibu ki es da nhos dia ki nhos staba vota, nhos lebal na mo. Pamodi kontisi txeu kuzas nes prosesu di lisensiamentu, bu sta ntende? Nu ka podi, nu ka podi durmi ku mpd, pamodi mpd fazi di tudu pa txeu kabuverdianus ka vota, ki pa es podi ten ganhu na urna, pamodi menus kabuverdianu vota i menus txansi paicv ten di ganha. Ma mesmu asin, ami N sa ta pusta na vitória, pamodi pa kel ki N sa ta odja, nhos odja, risensiamentu foi rikórdi pa tudu ladu. Votadu más di resensiadu más di ki nunka. Só na Estados Unidos tive 3 mil y tal resensiamentu más di ki últimu ileison. Y povu sa ta, maioria di povu, N pode fla 90 pur sentu ô más, sa ta resensia pa pode vota na mudansa, pa vota na Francisco Carvalho. N sabe ma txeu di nhos sa ta ser pirsigidu, sin, N sabe, na nhos trabadju y nhos ivita di mostra na trabadju ô fala na undi ki nhos sa ta vota. Nhos vota é privadu. Si nhos ka fala é super bon pa es ka ba vinga di nhos, pa es ka korta nhos ora di trabadju, pa es ka ngosta di nhos pa ladu. Mas ka nhos xinti medu nau. Pô Kabu Verdi é un país demokrátiku y nu sta na kaminhu di risgata-l tudu djuntu 17 di maiu ô ki nu vota na Francisco Carvalho y mudansa y projetu Kabu Verdi para todos. Ka nhos xinti medu. Y nhos ki sta na kondisons undi nhos ten ki ta toma dinheru pa nhos poi nhos panela riba ô pa nhos trata otus asuntus, difikuldadis ki nhos ten ki ta rizolve, nhos toma sin. Kel dinheru é di nhos. Pamodi é dinheru di guvernu ki sta ta dadu. Ninhun di es ka sta tra dinheru di ses konta bankariu individual pa da nhos, nau. É dinheru di, di, di guvernu ki sta la, ki sta ta, ta tradu. Dinheru mesmu ki nhos ta paga taxa, dinheru ki fazedu empréstimu, dinheru ki, ki otus paízis, amigus, irmons da, ki sta ta uzadu pa kunpra nhos konsiensia. Ka nhos xinti ma nhos sta ta bende konsiensia, nau. Pamodi nhos toma kel dinheru, nhos toma kel sesta bázika, nhos toma kel kaza banhu, nhos dexa-s pô beton, tudu kuza ki es sa ta faze, dipôs nhos vota na Francisco Carvalho, ómi ki tene projetu pa tudu kabuverdianu. Ka nhos xinti medu. Kabu Verdi sa ta ben toma otu rumu. Kabu Verdi sa ta ben muda. Di disguvernason dja sta bon. Basta di mpd. Mpd mostra txeu inkonpitênsia duranti es 10 anu li. I é ka na kel poku ténpu li ki falta ki es sa ta ben ku munti propostas magogu, sa ntende, munti propostas falsu, propostas ki mas un bes ta ben fika na papel pa ben ingana kabuverdianu i ben kunpra konsiensia di povu. Nau. I ka nu dexa ser inganadu. I di serteza ki txeu di nhos ka sa ta ser inganadu. Bu sa te? Pamodi dja nu odja realidadi, dja nu odja verdadi. I mpd ka meresi votu di konfiansa, es ka meresi mas 5 anu. Eliana Veiga, Yuka, kuze ki bu ta atxa di inaugurason di ATM na Calheta? N ta atxa ma foi bon. Inaugurason di ATM é bon pa tudu ladu, pa ten ATM, pa kabuverdianus ten asesu pa e mas fásil di tra dinheru ki es meste. Agora, u ki staba eradu la é prezensa di guvernador di banku, Oscar dos Santos, i tanbe di forma ki es tenta promove-l tipu mi mas un obra ki dja fazedu pa ganhus pa ganhus pulítiku. Bu sa ta odja? É la ki sta eru. ATM es pode bai pa tudu ladu, pa tudu Kabu Verdi. Algen ta meste dinheru? Até seria bon. Bu ka ten ki anda distânsia lonji pa bu tra dinheru. Agora, di forma ki es ba tenta bende inaugurason di ATM pa ingana kabuverdianus, é kel-la go ki sta eradu. La ki N ta diskonkorda. Mas ATM es pode faze mas 10 mil ATM. Até é bon. Yeah. E parabéns pa, pa Meno na, na, na Calheta e ku ideia di, di faze ATM lá. Até, pronto, se pa mais uns dois também seria até mais bom ainda. Agora, tem tenta tudo coisa. MPD, há dias, ministro Percy na torneio interturmas, torneio de escola. Pa ba entrega taça. Nhos imagina, MPD sa ta tenta parse na inaugurason di tudu kuza. Tudu kuza ki é inaugurason, es ta bai, es ta bai da rostu pa fika no, ma é guvernu ki sa ta faze. Guvernu nada ka sa faze. Guvernu na 5 anu nada ka faze i nen ka fika di faze nada. Es ka tene kondisons. Es ben korda mutu mutu tardi, es atxa povu dja dja disidi. 10 anus di konfiansa pa bu guverna un país é txeu, é sufisienti pa bu izikuta prujetus, pa bu i pa bu izikuta promesas ki bu faze povu i país. I es nada es ka faze, es bandona Brava, es bandona sertus zonas di fogu. Praia nem falaremos, é ka ses responsabilidadi. Es bandona setor di peska, di agrikultura, transporti, trabadju, familia. Nada ka sta funsiona ku kel partidu li. É un desgovernason tutal. I go nhos sa ta atxa go ma riba di ora li ki es ben fika go ta ben inogura kili, ben faze alguns projetinhus pa kunpra konsiensia di povu, pa tenta ingana povu, kela sta ekivokadu. Kela sta ta kontinua ta da tiru na ses pe. Gentis, un filis dia, ok? Un grandi abrasu. Deus ku nos.